Leiset a hin mihemte chenna dinga kilom mong mong lou le chenna thei dinga jong ginchat umlou helna mun ho, hiche mun ho a hin jong mi ana cheng jin, mun gamla mong mong, athom hao mama jingna mun, alampi jong nomlou, internet kiti ho jong umlou, vannoi mihem dang toh kigamlatna mun ti ho a mihem cheng jong ana um kit mai in ahi. Tunia hi hiche tobanga mun gamla mong mong a vannoi mite a kona aga chom chen doh mong mong na mun ho themkhat ina sei diu ahi. Amasapen dingin Supai Village kiti hi gaveu hite. Arizona a Grand Canyon kolpang ti ding ham, akol dang noi a khun Supai kiti kho khat hi aumin ahi. Hiche kho hi aga chom dan dan chu akho lutna ding ahin, apotna ding ahin, alampi lamlen jong umlou hi kit ahi. Hiche khomun lhunna thei ding umsun chu ahile, keng lama nache ding ham ahilouleh, sangan ham ahilouleh, sakol ti ho ham naman a, ahilou jongle helicopter ho ham naman a nalut thei ding bou ahi. Hiche kho toh kinai pen lamlen kichaina chu Halapai Hilltop akitin, akho a konin kilometer 13 chanin agamla nalai in ahi. Hiche hilltop muna kona chu akhosung chan kholjinna dinga chun United States sunga dinga mihem chenna lou pen gamkai lah a chu akijot sung lut peh peh in, akho lampi chu keng lam neocha bou a kijot lutna, hiche songsan canyon kiti ho lah a chu kihopa kit ahi. Supai hi Havasupai kiti jat mi ho a dinga achennau a in mun u ahin, hiche canyon muna hi kum aja asim sunglam hi ana cheng u ahitai. Akho hi mun agathipna mun mama jeng ahin, turquoise kiti twilha nunglam jep a khu ga um ahin, hiche mun a hin phat jong gache ol chom hile akilom jengin ahi. Hiche khoa neh ding chah ding akichoh ho chu sakol le sangan hon ahin pulhung jiuvin, emergency a man ding ima le emergency a pohdoh ngai ho chu helicopter ho mangin apu jiuvin ahi. Akhoa hin kailhang kiti jong aumpon, kailhang lampi kiti ho jong aumpon, internet jong neocha bou kimu kit ahi. Hibanga ahahsatna mun ahivangin, akhoa cheng mi ho chu lungmong selin agam u le aham apao u chule achonnau ho chu vengbit dingin lungneng tah in acheng jingin ahi. Akhoa chapang ho chu Havasupai tradition dan le tulai khang themjilna dan ho mangcha in kitup tah in them ajilsah un, apu apa teu gou ho luson thei dingin kihilna anei un ahi. Hiche muna hin themjil kiti hi lekhabu seh seh kisim ahipon, akhang akhanga ahin nei ho ahin vetkol diu dan ho jong akihil kit un ahi. Anina dingin Pitcairn Island kiti hi gave kit ute. Pitcairn twikol hi leiset ning lama ga um danin akilang tan, mihemte a kona gachom um pen mihem 50 jong lhinglou ho dinga hi achennau kho khat hi ahi. Hiche twikol hi HMS Bounty kiti ho a dinga mutineers ti chu apu apa doudal a hung pang mi hon hiche Pitcairn twikol gam hi agachom umdoh mong mong gama akiselna diuva ana lhen u gam khat hi ahi. Hiche twikol gama hi kum 200 val lam hi ana kisel den uva, ana cheng den u ahitan, tuni chan a hin ahinkho u hi hiche twikol muna chun amoh man den jeng tauvin ahi. Niseh le ngamat hon lei ho suhtheng in le akong in nei ho vettup a semphat le semhoi ti ho chu abol jing u ahi penin, agalhun til lai uva kon athilbol u chu tuni chan a jong hi kikhel nailou ahi. Hiche muna hi huikong kingahna ding ima jong aumpon, chutah le kong in nei a kona neh ding chah ding ima ahung kithah jong akikhat jeh in, agama cheng mi ho chun aneh ding achah diu chu phatecha akisuhtoh chet chet u apoimo in ahi. Neh le chah ho kholtup a phatecha ahina ding bangtah a abanbana tolthemna le khat le khat kitosotna chu amaho dinga apoimo pen khat chu ahin, leiset mihem dang ho toh akihoumatnau chu amaho dingin limited tah ahin, thusoh ho jeng jong geitah in ahung lhung jin, hijeh chun hiche twikol gamsung chu phat che dan chu kimang lou tobangin akilangin ahi. Tunaicha a chun hiche Pitcairn twikol a cheng mi ho hin agam gavil nom mi ho chu lhomcha ana lem panpan un, amaho khang thusim achon dan ho le akhang thusim u jat chom beh ho chu mi ho aseipeh un ahi. Hitia leiset mihem dang ho toh kihou thei a thu asei theinau hi amaho dinga kalbi sonbena khat ahin, amaho hinkho man dan le vannoi che dan lama kikhelna le vannoi toh kijopna semdettu le sutoh a hung pang tei dinga ginchat ahi. Abanin athumna dingin Oymyakon kiti ana ve kit ute. Siberian gammang thuhtah langa khun Oymyakon kiti kho khat hi vannoi mihem dang ho toh hatah a gakigamlat khat aumin, vannoiya mihem chenna lah a adap penna mun record jong ana tuh in ahi. Oymyakon a dinga khopi naipen chu Yakutsk akitin, hiche muna kona jong chun kilometer 700 in agamla nalaiyin ahi. Oymyakon kho galhunna dinga hin buhbangin atomkhum lampi hahsatah jotpa ding angaiyin, phalbi lai dihset le hiche lampi chu jot galkai ding ahahsa mama jin ahi. Hiche muna agam temperature hi alhangpia minus 50 degree ahi jingin, adap dihset lha ho tengle nisa jong asadoh jipon, akho chu chutia chu dapin aum kimvel jing ji ahi. Niseh kimanchah dan jong hahsatah ahin, amuna gari ho jong chu heat nabola nakoi ham ahiloule a engine chu nasuhging jing louva ahile, dapmin amatna gingbut lou ding dinmun ahin, a in ho jong chu asunga thing mei ati jing uva ahiloule song meihol ho manga insung chu asuhlum jing u ahin, asun ajan umlouva hitia chu mei ati jing u ahi. Miho chun amanchah diu thao imaho jong amasangin tamtah tah akiholkhom jiuvin, von ima kivon louva pam lama chomkhat cha pot ding jong dap lah a chu atanga ana umden jing thei ahin, minutes chomcha jong ikhut keu ho jong kikoidoh ngamlou tina ahi. Ahinlah, Oymyakon a hin mihem 500 lam hi acheng jingun, hibang dap lah a chun neh ding chah ding akiholun akhosa jingun ahi. Hiche muna miho hi apu apa khanga kona ana cheng pan u ahitan, hijeh chun mi nasa iti ding ham, koima chenna nomlou le chenna ngamlou lah a hi ana cheng cheng jing thei u ahi. Ahinla tuhin agam mi khangthah ho hi khopi midang chenna mun lama kichon ding le chendoh ding ahin ngaito phat uva hin, hiche muna achen u hi hung cheng sot taleu akilom pon ahi. Abanin Ghost Village kiti hi gave kit ute. Khopi hoitah le vahsetna mun hoa kona gamlatah a ga umdoh, mihem ten jong aum lam jong ahai u hita. Amun jong chu thingna louna hampa hon alunvuh a, mihem chenna kimang talou Russia le Japan gam a hin phabep aumin ahi. Japan gam sahlangkai a khun mun gah hetthei dinga Hashima twikol kiti ho vel jong khu phat khat laiya chu songmeihol mine ana bol miho le a insung mite ho ana cheng u ahin, ahinlah tuhin amun chu akinungsun phat in khogem nung ngen ahitan ahi. Nagasaki twipi pang a kona kilometer 15 vel a aga gamlatna mun, hiche Hashima kitina mun a hi phat khat laiya chu leiset a dinga mihem tamtah umkhomna mun pen ana hi in, ahinlah tuhin vang amun hi akipum dalhah jeng tan, amun ve a gache ding ho jong dan khauhtah jui puma che thei ding bou a kisem ahi. Chule Russia gam lama chun masang laiya kon sepai ho umna ding, mining bolna ding le industrial purpose a kisem khopi chu agam economy lhahsap jeh in akhopi pumpi chu ana dalha tauvin ahi. Hiche kho hi Russia gam khopi dang mi phate achenna mun akinaipi a kona jong kilometer aja aja gamla ahi nalaiyin, akikha jou a kona hi lamlen a gari manga hihen lang ahiloule huikonga hijongle koima jong ganung che talou ahi jeh in, hiche muna gache ding kiti chu kichat umtah asohdoh tan ahi. Ajeh chu amuna chu school mun ho vela jong lekhabu ho kiphongdohsa kidalha, in muna kitchen ho a jong neh ding kisem laiya kidalha den, insung dunga chapang ho kichepna milim ho koitup louva thangdeh a kidalha den ti ho adimset in kichat chatna aumin ahi. Hiche mun hi mihem chenna hitalou ti jat jat um jongle, historian ho ahin, ahiloule explorer ho ahin, film sem mi ho ahiuvin, amun gakhol a gahet ding hi adei lheh jengun, hijeh chun amun gakhol le jong aum kit thouvin ahi. Hiche khopi ho a kona hin mihemte hi abang le khangtou uva, abang le kemsuh mong ahi ti jong mu thei ahi kit in ahi. Abanin Alert Frozen Outpost kiti hi gave kit ute. Leiset sahlam kaipeh a khun Canadian Outpost Alert kiti khat hi Arctic gam laiya khun achangseh in aumin ahi. Hiche mun hi Canada capital sangin Moscow toh akinai jo in, hiche Alert mun hi vannoi gamdang ho toh kilometer asang aja a simin buhbang le ice ho in akhen kit in ahi. Hiche mun a hin sepai le researcher ho mi 100 noi lam ham hi achengun, alha alha a nisa vah mu louvin aumun ahi. Hiche mun phalbi lai temperature hi alhangpia minus 40 degree Celsius noi lam ahin, lhani lhathum cheng nisa akimu ji pon ahi. Hiche muna niseh a akimanchah dan u hi juithem ten angaiyin, pam lama apot ding tenguleh von athop thop in akivonsa thet jiuvin ahi. Hiche muna hin neh ding a fresh thet thet kiti ho chu akikhat lheh jengin, gamsat le vot dan, a weather ahoi teng bou le lenna a kona aneh diu ahung thahpeh ji bou ahi. Aneh diu ho jong chu alhangpia leinoi lama neh ding ima kikoina muna kikoi tang den ho ngen ahin, hibanga ahahsatna mun ahi vanga hin hiche muna kona damsel a hung kiledoh kit hi mi atamin ahi. Arctic mun gam ho ahoina le amun hahsatah a gachutlut theina, hiche mun ho hinkho a gachutlut jouna hi kichoisangna tah in alaun, haimil theilou hel khat in agel kit un ahi. Abanin Tristan da Cunha kiti hi gave kit ute. Iheng ikom mi ho akinai pen chu kilometer 2000 lama agamlatna muna um ding, hiche jong chu kichai tih neilou hel banga len twipi in aumkol kit nalai ding kiti chu gagel leu hen, ahahsat ding dan chu het jing diu ahin. Hiche dinmun chan a chu hiche Tristan da Cunha kiti jong hi um ahi. Hiche muna hin airport jong aumpon, gangtah a bailamcha jamdohna ding jong umlou, inko isopi ho gavilna ding jong umlou ahi. Hiche mun galhunna ding ahin South Africa a kona kong in nei ho a hapta hapta lutna hi kiche ahin, agam a hin mihem 250 vel ham bou hi achengun. Hijeh hin hiche Tristan mun hi kho hilouvin insung khat danin akilangin ahi. Ajeh chu mi jouse chu kiheto sohkei uva, khat le khat kiveto uva, kithokhom sohkei u ahi. Hiche muna hi chamdel a lhat le thei ahin, chapang ho jong in khat a konin in khat a anop dan dan un akholai leng le un, khopi ho a banga boina ding ima aumpon ahi. Hiche muna aneh diu supply ho hi kum khat sungin lhomcha vei bou hi ahung kithahpeh un, hijeh hin neh ding ahung kithah titi chu kipa golnop a lop thei ding leuleu a kho umdoh ji ahi. Agam a mi ho chu niseh le ngamat, lou bol le in le lou semphat nan phat amang uvin, vannoi thusoh ho ahet nom teng uleh community center ahilouleh amun a um local shop ho a chun ahung khom jiuvin ahi. Agam hi twikol gam ahi jeh ahin hahsatna chom chom atamin, medical lam jong deibang aumpon, agam a simlai chapang ho din jong in a a inkote ho toh kinai a um diham ahilouleh gam chom a lekha sim a toh le tham hol a chedoh ding ham akigel boi lheh jeng un ahi. Hibang ahahsatna mun ahi vangin hiche mun a hi umden a chenden ding tin akigel lha jing nalai un, agam chondan khandan le ahinau ho hi atuhdet jing nalai un ahi. Abanin achaina dingin hiche Ittoqqortoormiit kiti hi gave kit ute. Greenland gam gamthip langa khun twiya kona kisemdoh ice le glacier sangtah tah hon aumkhum mun khat, mihem chenna Ittoqqortoormiit kiti khat hi aumin ahi. Hiche kho neocha a hi mihem 500 noi lam ham cheng u ahin, vannoiya isolate mun pen khat in jong akihen ahi. Hiche muna kona akinai pen airport chu Nanortalik Nunaat akitin, hichea hi helicopter bou kimang kit ahi. Chujongle kong in nei ho chun hiche mun chu satlai a ice ho ajun lhah teng bou le ahung phah thei u ahin, hijeh chun kum sunga atamjo in hiche kho hi mun dang ho a konin akikoidoh abang jengin, vannoi gamdang ho toh satellite ho bouva kihoumat thei u ahi. Hiche muna cheng ho chun a in ho chu agam a buhbang kang ho lah a kihethei ding chun arong jat chom chom in anu uvin, mi ho chun polar bear, sea seal le narwhal kiti nga amu jum ho khu kivahna dingin aman jiuvin, hiche hi apu apa khang uva kona ahin chepi khat u ahi. Agam a neh ding chah ding hung kithah ji ho chu alha alha a aneh kham diu sehseh in athah jiuvin, ahin climate change jeh in agam hi buhlhang ho ajun lha gamin, kijotmat lena lampi ho asuse in, hiche muna chensot ding hi boina sangtah ahin lhut thei in aum kit in ahi. Khangdong ho atamjon vang hiche mun adalhah un, khopi dung ho a lekha sim ding le tohna hol in akalsong gam un. Ahinlah mi tamtah hi hiche gam a hin acheng den nalai un ahi. Ittoqqortoormiit hi leiset gamdang a kona ga umdoh chom maimai ahipon, leiset a mihem chenna theilou ding muna jong acheng un ahing thei uve ti aphotchenna khat ahi. Leiset hi lentah ahin, hijeh hin achunga ihin sei u khopi mihem chenkhomna toh kigamlat tahtah um mun thip betbet lama mi gachenna mun ho hi, mihem lunggel a vang chu iga gel a ahile ginchat le tahsan lel aumna kom jong aum jin, hijongle hiche mun ho hin mihemte hi ichan a bol theina anei uva, ichondan u, i culture ho tuhdetna dinga ichan a pan ilah uva, eima ho dan le molsem noiya i um ngap uvam ti amu chensah kit in ahi. Hitobang mun thip gam thip a chen ding kiti ho hi mi abang chun gel le mingol a ahi bou e ati diu ahin. Ahinla, hiche tobang mun ho hi anopna tah khat jong um kit ding ahi. Ajeh chu kiboina, kidouna, kinahna la um tapon intin, chamtah le lungmong sel a, peace tah a kilha thei ding tina ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.